Kéngkén kéto semuno. Misi setrum asané. Ada bocor asané sih. Wah, kéngkén ya. Anak, aja menasana. Makana kasidan begitu parek pedek menanggil lawan Sidorame. Lumaris, wali kakene kanang. Badra! Ini ngereneng nih, pisan nih. Woi. Apa? Apa senjata luk-luk kéné, mai? Wandianatan situ, silang lakriana pada buah selawarga. Terus ngidang, ya? Siapa menawi ayo sira niki, Gusti Patih? Lakriana parakan. Apa rasa kerasa dan cekap dan cekayuman? Apa rasan dulu? Ranu Patih Barah. Radio Naton situ kiguran waktu itu. Apa menawa kagelar di teka pantian sintan situ yaya teki silang lakrian barang apa kamu sayang. Adi sing idang anaké buka titiang matiang anaké buka jero sira lamun. Nah, iki kawisésan. Hah? Mangké bebek kakene kanan kali. Nah, jadi dinyakan, dinyakan, dinyakan. Siapa anu marikanang jeng tuinganika? Manyén sujatan anu diarep déwa né jadi. Iya, iya, teki tan lén sira Sang Hyang Surya Nirbana tan singsal. Sang Hyang Surya Nirbana, né ada di ajapan déwa. Lama kada kita kamu lo. Apa tawang déwa? Sira Hyang Hyang Betari Paragan Tunggil Purusa kelawaning pradana. Nah, Hyang Betari Tunggil kelawan Purusa kelawaning pradana. Yan marikanang kayangan désa Sri Selalu. Nah, iya orang désa. Brahma Saraswati Mahadéwa Mahadewi. Nah, Brahma Saraswati Mahadéwa Mahadewi. Yan marikanang kayangan pusat. Ini kayangan pusat. Sri Wisnu Ramut Sedana sira rami. Sri Wisnu Ramut Sedana kebawa ke bidang. Yan marikanang kayangan dalem ing kéné. Ring kayangan dalem. Siwa Guru Giri Putri Parwati sira rami. Nah, Giri Putri kebawa ke bidang. Yan marikanang panguluning sétra sira sira. Ring panguluning sétra. Hyang Buddha, Hyang Hyang Brahma Prajapati sira. Hyang Hyangan Brahma Prajapati kebawa sira. Yan marikanang telanging sétra. Iya di tengah sétra, wah. Hyang Durga Maha Birawi Kala Ludra sira. Durga Barawi Kala Ludra kebawa sira. Yan marikanang catus mata. Ini tak apa lagi. Hyang Lingga Buana sira nami ulu. Lingga Buana kebawa sira. Yan marikanang margi tiga. Nah, di tahap keluané. Hyang Hyang Sapu Jagat. Sapu Jagat kebawa sira. Aku lo. Singgih, singgih, Ratu, Ratu Hyang Pakulun Paduka Betari. Yang kasapa kena? Ya iya, teki patih patih. Ampurang titiang pepatih itu. Singsal, singsal dening ulun lumaksana mapan langah kelanggana ri dejeng paduka. Pelih nyén pelaksanan titiang purun ring linggih Ratu Hyang Betari. Yayan toning mengkene lah tiwakakena gati nikanang dana ing ulun misadia talang pati dejeng paduka Betari. Yén sakadi puniki, ja icén pun titiang napi patut pinuken icén titiang. Anak, aja mangkanda. Do déwa kéto. Aja kita manas tapa. Do ké déwa sebat. Wong Samoga sida kita mulat sarira luir kaya mangké lila ri wasira langit. Yang prasida kana madan mulat sarira, dana ngranang kaya numé demen. Mangké demen kena pisaman sira mémé. Nah, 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 tinggalkan anu madan pisaman mémé. Lah, iwak aku. Apa sautnya sudah semua jagat anemu gering luir kaya mangké. Yén ada kumaha dewa, gering cara jani lan. Yayan kabilih dadi ingsun maweruha. Yén dados uning napi, napi mawinan. Mapan kanang sareng maharaja kaning kanang jana kabeh. Malupa iada anglaraken kanang taun ri kalaning sasih kalima mangke sanga ring pandaraning désa. Sang Prabu panyatane encap nglarang madan taun ri kalaning sasih kasanga. Mangkana juga kabeh ikanang penaman taulan manikanang sétra lewar dening pawanana. Niang selawe warsa yata tanana upakira, ya angawe matemahan upakira, angawe manikanang swadesa. Oh, linga. Liu yén ada tetaneman di tengah sétrané, ngeliwat wates ané madan selai tiban. Yén liwat kan selai tiban, ya lakar numitis dadi ané madan buta cuil, oh, ané lakar ngrebeda dini di jagaté. Menawa sang taulan tan duwé kadang genap, maka wenang sira sang nata ngupapira ikanang taun, ikanang sétra. Yén mirip ada sing ngelah keluarga, mirip prajuru sing inget, nyén ngisi gumi to wenang wangun upacara nyabran las selai tiban, wenang ngangkit, wenang upapira, wenang upacara, wenang mretika. Wala ri kalan kenang naun yadnya. Satwika yadnya kelaraken nah. Kéwala pang nyidang yén yadnya bedasar benane madan satwika yadnya sing ulian bebongangan. Mangkana juga. Lakuran kanang jana pada. Lepas dening sesanang kanang manusa. Wani mamada-mada kelawan lagi. Mamadi-mada-mada lawaning sumili. Yo sawitnyan maka seranakan sira rami amintonakena, amongorakena, ikanang jana pada. Yo mangkanang désa. Yén yada Sang Mraga Nata wani lawan Sang Mraga Wiku, Sang Mraga Nata wani lawan Sang Mraga Widi, sing satinut ring lampahing panca setiti Darmeng Prabu, kawenang para sisian-sisian Sri Hyang Betara, tuh kang usak-asik makejang. Kéto yén jenik. Mapan mangké lo, kageringan yén gati di kanangan. Ayo. Penonton, mangga melinggih. Éndang punika icén margi, mangga prasida unggah. Tenang, melinggih, melinggih, melinggih. Yang suka, kalau suka. Apa kekuasaan besar? Melinggih, melinggih. Yang benar penonton sareng sami mangga melinggih. Aku kudung tutup pesak wilayah yang di Ayu dirupa aku maring pengaskan. Bhagawati aku dinugrah. Radia metu. Ya, kuda sudah aku kini wasakin terus ya. Rimrem, rimrem. Tejanina Sang Hyang Kursika. Busuk, waringin susah. Anuti rupa aku maring pasan. Dari lanting asyung nugrah. Sinaurin dening suaran manuk kagelah. Wesah-wesah Durga Betari. Onang nyungsung awak sayang. Betari Durga lungguh maring suaran. Wah, wah. Tekan wijalana. Wan kening pati putih pati. Iya. Sang Hyang Kala Ludela. Yang di sebelah. Leng-leng ya titiang Kala Ludela. Aku katur dendro. Mawas-awas sira. Wah, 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 wah. Sri Sembahyang. Wadian sampun sida kita nyupak. Ya teki. Ki Kala Ludela. Mangkana juga Yai Dusta Dewa. Enak. Enak kaki. Oh, ada dali. Durga Dewa! Dadi menang kita, dadi menang kita. Enak pagi. Oh, ada dali, ada dali. Dados mutiosan pisan, Tante Wedanan. Ngiring sane medal ring panggung, mriki, mriki, nah, mriki. Napi wenten? Amunjang sira penisa warakan tanan wate adi, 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 Ratu Mas. Ai, niki tiang beli. Sawiréh kéweh, kéweh kaweruh anaké buka beli. Lakar nyumia minakadi krodanira sira Sang Hyang Kala Ludra Wadi. Yén dados titiang sampun. Dados palungguh beli nyumia kadi lungguh Ida Sang Kala Ludra. Adi pang nawang ketatwaning Siwa Tatwa, adi. Dados kadi punapi pamargin Ida Bian? Ri pira gunung lawas, ira Sang Hyang Siwa. Ri menawi tetuking muni purwa Ida, Betara Siwa, kadi asapunika maring sajeroning kanta wredaya. Dados Ida beli panyungkan, kadi baos. Anikayang adas rabin Ida Déwi Uma tedun ka mercapada, ngruruh panyematan pohang lembuan. Disampun raris wénten kadi pawacanan Ida Betara Siwa. Mangda sida raris ngruruh punika sané mawasta pohang lembuan punika. Ditu lantas Ida Betari Uma tedun ka mercapada lakar ngruruh ané madan pohang lembuan pinaka musadan sira Sang Hyang Siwa. Disampun raris Ida Betari Uma teduné mrika ka mercapada ngruruh sané mawasta pohang lembuan kadi punapi dados pamarginé beli. Ketemu lantas Ida Betari Uma tekén Sang Angon. Ditu lantas Ida mahutsara ulian beli, ulian titih pang jempah lembu pinaka usadan sira Sang Hyang Siwa adi. Dados tabuh pesan pamargin Ida Déwi Uma. Dados mitih-mitihan sané lunas sampun. Disuka lantas kéto disubané mangkuhang mawali Ida ka swarga. Disampun raris Ida Betari Uma polih punika sané mawasta. Malih Ida mawali ka swarga. Iya, adi Déwi Uma Déwa saha jegég kéto Betara Siwa. Punapi raris kadi baos Ida Déwi Agung? Men, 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 dija adi man bos temu. Orang tekén beli. Ditu lantas mendung Ida Betari Uma. Rikalaning kéto tegun Ida Sang Hyang Gana anenung pamargin Ida Déwi Uma rikalaning tedun ka mercapada. Dados Ida Sang Hyang Gana tedun kadi raris wénten pamargin Ida Déwi Uma. Iya. Wah. Beli aku. Ya. Apa yang kadi lengko, bener kadi lengko. Soal tepung pilar Yuda. Tuanana sing sandé gelah. Ni Magra, mapan sira, Kala Ludra, Déwi Durga, sampun sida, sampun sida tinupat déning sira Sang Hyang Catur Déwata. Mangké sebaya. Enak mangké, belaraken ikanang yadnya, lambakané sida, pertakyana pada sama, mangwaken ikanang dirgayusa. Menawi ta sampun somya Ida beli, né mangkin Ida daging kayun mayadnya kénten maos Ida. Pakulun, pakulun, Hyang Kala Ludra, ampura rahat, Hyang. Atur titiang mangkin ring pangiring, durus mangkin sampun tedun sesuunan soang-soang. Tunas titiang sané bedelod punika durus malingsir. Duaning irika Ida pacang katuran pasegah agung. Jero Mangku, tunas titiang mangda lunga ngelodang siki mijayang tirta. Riantukan wénten krama punika sané kasurupan. Niki, niki, becikan, becikan niki. Jagi katuran segah agung iriki, durus.